Ҫак уйӑхран ҫӗршывра коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗн хакӗсем ӳсӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин йышӑнӑвӗпе тарифсем ҫулталӑкне пӗрре улшӑнма пултараҫҫӗ. Хаксене кашни регион валли тӗрлӗрен палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре ӳсӗм ҫулталӑк каялла пулнӑ. Утӑ уйӑхӗнчен пуҫласа мӗн чухлӗ тӳлемелле пулӗ, кун пирки журналистсене каласа пачӗҫ. Хаксене ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Пӗр киловатт электричествӑшӑн ялта пурӑнакансем 2 тенкӗ те 18 пус, хуларисем 3 тенкӗ те 11 пус кӑларса хурӗҫ. Ҫут ҫанталӑк газӗшӗн ӳсӗм 19 пус. Малашне пӗр кубометр 5 тенкӗ те 36 пуса кайса ларӗ. Ӑшӑпа шывшӑн тарифсене вырӑнти влаҫ органӗсем палӑртӗҫ. Шыв тата ӑшӑ пӑрӑхӗсене юсама е улӑштарма палӑртнӑ хӑш-пӗр районсемпе хуласенче вӑл пысӑкрах пулӗ. Ҫуртсене хутса ӑшӑтнӑшӑн ӳсӗм республикӑри хуласенче 3 процентран пуҫласа тӑваттӑ тулти пиллӗквуннӑмӗш процент таран. Шывшӑн вара чи пысӑк хак Ҫӗмӗрле хулинче. Пӗр кубометршӑн 26 тенкӗ те 77 пус пулӗ. Шупашкар хулинче пурӑнакансен 17 тенкӗ те 13 пус кӑларса хумалла. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене социаллӑ пулӑшу парӗҫ. Ку ҫӑмӑллӑх валли кӑрлач ҫу уйӑхӗсенче ҫеҫ хыснаран 600 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн хаксем ҫулталӑкра пӗрре утӑ уйӑхӗнче улшӑнаҫҫӗ. Пирӗн республикӑри тарифсем Атӑлҫи тӑрӑхӗпе илсен чи пӗчӗккисенчен пӗри.